Norbert, palju õnne meeskonnale, palju õnne meile kõigile. Suurepärane algus sellele tänavusele Euroopa liiga teekonnale. Ja aitäh, et ma usun küll, et meeskond andis maran kõik endast väljakule ja tööd sai tehtud kõvasti selle mängu eel ja teadsin just seda, et kodus on natuke võibolla ühtepidi raske mängida sellega, et tagava poidma korras. Teisalt on see, et sa pead nagu lööma värava, et võõrsil jätta on seda mängu olust raskem, sest sa ei tea, mis olud sind ootavad ja selles osas nagu täitsime selle poole oma ülesandest ära. Üks asi on näha neid videoid, kui palju see erines sellest reaalsusest, mis täna väljakul lahti rullus? No jah, et ega me enam vähem eeldasime, mis tuleb, et taktikaliselt tundus ta nii, nagu me nagu ootasime, et võibolla väikste detaili muutustega, aga just see tempo küll, et ei vette ei oska oodata, et me ütleme nii, et me lootsime, et ta tuleb sellise tempo kõik, et me oma initsiatiivi ka saame peale suurde mingitele hetkedel ja mängitele me ikkagi rõhutsime, et siin kodus tuleb seda proovida kindlasti ja pigem oli hea, et see ootus pidas paika, et vastane oli ikkagi võrdne meiega ja me ei lasunud neil nii-öelda võtta täielikult mängu enne kätte. Nad alustasid väga hästi, siis me saime ka mängu paremini sisse, et teine poolaeg pärast seda 1-0 väravat oli ju seal tegelikult neid võimalusi veel, et vastased kuidagi natukene mingi hetk tundusid nagu väsivad, lõpus olid nad jällegi väga ohtlikud, aga noh, see oli ilmselt juba traditsiooniline mängulõpp. Jah, et see on siuke psühholoogia, et lõpus sul on nii-öelda selgastuseine ja palliga nii-öelda julgetakse võtta riske ja julgetakse palliga rohkem olla ja meie ikkagi kogu fookus läks sellekil juba kaitse tööle, et ei hakkanud riske enam nii palju võtma. Jah, teeks momente, et vähesti jõududuga ees ikkagi olime küllegi ohtlikud, aga juba fookus läks lõpus selle peale, et taga kindlasti korras hoida ja see kord toimis. Väravalööja täna noor Maksim Kussev tegi suurepärase mängu, lisaks sellele, et lõi värav oli veel seal ääre peal mitmeid kordi ohtlik, et tuleb teda ainult kiita vist täna. Jah, et ta sai mängu hästi sisse, mis oli hästi oluline, et ega algus ei olnud lihtne, et see äärpool ka seal kergust on mängis ja aga eriti see väravloomikult andis nii kõvasti indu juurde, et oli selge, et mängus lõpus on see mängija väljakul olemas ja aitab meeskonda ja loomulikult tegi hea tööd, aga ei selles mängus ma arvan ei saa kedagi esile tõsta, et siin ka kogu meeskond võitas selle hetke nagu tulemas välja. Meil on nüüd selles mõttes nagu suur eelis, et me juhime seda paari ja me ei lasnud ka endale lüüa väravat, et kui palju see nüüd tähendab nüüd vaadates sinna nädala pärast toimuvasse mängu Skopjas? No ega selles mõttes ikkagi me teame, et meid ootab täiesti jällegi selline, noh, meie mõistis mingisugust nullist mängit, me peame ikkagi täielikult minema saamoodi mängu sisse, et seisu hoidma esine poolegi ei saa minna sinna, et loomulikult ka see mäng meile ei läinud, tuleb mängida, ma arvan, saamoodi väga disiplineeritult, tuleb olla valmis võibolla mingisugusteks üllatusteks või riskideks, mida vasta neid teha, et see nüüd, mis moodi täpselt minna ikkagi selle jaoks on vaja meile ka enda mängu praegust analüüsida ja nuputada töötaja nädalaega, nii et see, meil on veel üks mäng ka siin vahel, nii et siin hakkab alles kujunema see, mis moodi ja mida see meile tähendab nagu. Aga aitäh ja rõõmustame tänase päeva üle.